Inkosi ke malube khona. Nami ngelanga namhlanje ekuseni nje ngale ntathakusa nami phakamise sami isandla. Ndibonga ukuba ndingenile kwindawo zabantu abakhulu. Ndikwabonga lana njalo isandla sabantu ababini. Nami abandikhombile ndingelutho embusweni. Namhlanje emveni kwento yobana uYesu ebulewe emnqamlezweni, ilizwi liyabuza oba ninabona abalindi. Thula ke makube sebandleni abantu ababehlangene abenzela uYesu eyelenqa lokufa engenatyala, kodwa nangoku usefile babonakala benexhala. Ukuthula ke makube khona. Abathembanga ingathi uzavuka kwakhona. Ukuthula ke makube khona. Injalo ngoba bayamafa lo muntu akenza ngathi. Xolo Nkosi ke malube nani. Amen. Kuyaqinisekiswa ukubana mabamgade, ingcwaba lakhe maligadwe litshile. Ukuthula ke makube sebandleni khona ukuze elixoki labona lalithe lizawuvuka lizabe lisavuka. Ukuthula ke makube sebandleni. Wayethile uYesu wathi yawuchitha le tempile ndayakha ngeentsuku ezintathu. Wathi alixokeli. Ukuthula ke makube sebandleni. Kananjalo abayazi inyaniso wa lo ngunyana kaThixo uzovuka. Ukuthula ke makube khona. Wathi makagade madoda ngoba lo muntu njengoba ebenamandla ephila uzawuthi awuvuka abenamandla ngakumbi nangakumbi. Uqala kwathi ke makube nani. Sinjalo intaba khona ngoku sezibhidizwe ngamatye kodwa zinoloyiko ngoba ntoni lo muntu unomoya kaThixo. Ukuthula ke makube sebandleni. Kunjalo ukuthembela ngoYehova. Uthi ngoku usofile kodwa bafuna ukuthi ethe umloyo esandleni. Ukuthula ke makube nabantu. Ngaba ufile kusinina kwelaseqonda kwakukhe kwabulawa umuntu othengisayo ezi zinto zitshaywayo. Kucaba bayangoyika bemaluthumela endlini yakhe bayamgrogrisa. Ukuthula ke makube sebandleni. Hayi wasinikela wafisa iintaba zakhe. Uthe ngoku usefile abanye beloko bemfota njalo befuna ukuqinisekisa oba ufile na kusinina. Bayaphuma kwazafoto bazali bam bemcofa oba ufile na ngoba inene nenyaniso bebemoyika. Umbuzo umile namhlanje ninabona abalindi so that balinde elingcwaba 24/7 ukwenzela ungabikho maqhinga kuthiwa lo muntu uvukile engavukanga. Ninabona thula ke abantu sebelenzile iyeleqe banekhala ngesingezi ba-anxious. Ukuthula ke baba-anxious ngoba lo muntu unyaka kaThixo. Masimthembe njalo uJehova. Sithi sezimkhanqile iintshaba zakho kodwa kuba sinoThixo wabaprofita. Bathi noko bekurhanqile kodwa boyike bafune uba babe nekhansi ezakugada 24/7. Ukuthula benana. Mandithi xa ndizawuhlala phantsi ndifanise le nto nanobana njengobana kuphiliswa kule nkonzo engamanzi kunabanye bagadile uba izwe ungathi uya empilisweni nawe uzigulise enzela uba umlinde lo muntu that is umgade oba ngakufaka nakula manzi. Angeke kugcwale kangaka kanti lo muntu kuthi usebenzisa amanzi. Ninabona abalindi ukumlinda umuntu isigadi. Uthula ke makube abengalali begade ingqoba ekwayikhulu Yesu. Agadwe selefile madoda. Kodwa sekunjalo okaThixo unyana yena uvuka khona ngosegadiwe. Bekabazali abasigadileyo ababini kule ndawo abafundise ukuteketa khona kule ndawo. Ninabona abalindi. Nathi sinabo abalindi silindiwe ngabaprofita basigadile imini
nobusuku ubangenze njalo nami ngekho kule ndawo nawe ngongekho kule ndawo ngoba ezakhijaba zikulindile walindwa unyana kaThixo kodwa wavuka sekunjalo bathi namhla sefile kwathiwa nene lo bingunyana kaThixo ngoba bemgade every move bemgade every action ayenzayo ngoba bayayazi inyaniso walo mntakanatjana emlindile ninabona abalindi abazawugada